Nah, sok bilang. Kalau ini merah juga. Ini bukanya dari ini. Wow, ini merah. Merahnya ada 2. Kita keluarin yang ini yuk. Ya, ayo. Loncat. Yang biru. Au. Susah. Ini nggak usah pakai gunting. Ini bukanya cuma gampang banget. Kita keluarin ya. Au. Nah, yuk kita bikin playgroundnya sambil nyanyi. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik. Kita buka yang ini ya, yang ya. Sekarang kita buka yang ini yuk. Kita buka. Bukanya dari atas sini. Caranya. Ya Allah. Ya. Ya. Ya Malik. Ya. Ini ada. Ini bungkusnya baru. Nah, ini dia cetakannya. Tuh, bagus kan? Ini ada pisaunya. Kita kualin ya. Tuh. Bagus ya? Lucu deh. Nah, dan ini adalah cetakannya. Bagus ya, bagus banget ini. Ini cetakannya tuh, bagus ya. Ini ada yang gede, ada yang kecil, ini yang gede juga. Terus ini ada yang panjang, ini kotak. Sama ada pisaunya. Terusan ada satu lagi ini warnanya apa ya? Ini kan daun, kalau ini apa ya? Oh iya, ini warnanya kayak seperti ulet ya. Tuh, lucu sekali. Kita pasang di pinggir sini ya. Terusan ini dia pelajar yang besar. Besar? Sama ini kan ada 2 pelajarnya. Ya. Nah, kalau yang ini ada piringnya ini. Nah, ini dia piringnya. Tuh, bagus ya.
Tuh ini dia. Bisa nggak kelamaan. Sekarang kita mau bikin apa ya? Ini aja deh yang bagus. Bagus ya. Ini bikin kue cake. Kita bagi potong ya, sepotong aja. Tuh, sekarang kita mau bikin yang cetakan ini aja. Kita mau bikin pohon. Ini pohonnya biru. Nah, ini dia pohonnya. Kita kasih titik-titiknya yuk. Yang warna hijau. Nah, kita bagi dikit aja ya. Nah, ini pohonnya. Ini dia. Lucu kan? Teman-teman, udah ya. Teman-teman, udah ya. Udah dulu. Nanti besok ketemu lagi di sana.